Nyayaŋ ɛ pa̱a̱t mur mi̱c dhun mur mi̱c. Nyayaŋ wäl pa̱a̱t mur mi̱c dhun mur mi̱c. Mur ŋɛw mi̱c dhun mur mi̱c. Dhun mur mi̱c ɛ kuat nyan dhuaat. Mur ŋɛw mi̱c ɛ kuat nyan dhuaat. Cualɛ Nyayaŋ, cualɛ Nyayaŋ. Nyayaŋ ɛ pa̱a̱t mur mi̱c dhun mur mi̱c. Pa̱a̱t mur mi̱c dhun mur mi̱c ɛ kuat nyan dhuaat. Cualɛ Nyayaŋ. Nyayaŋ ɛ a kua lum dhɔl diaal, nyamanda a kua lum dhɔl diaal. Nyayaŋ ɛ a kua lum dhɔl diaal, nyamanda a kua lum dhɔl diaal. Yi tiɛr kɛ gak ɛ tɛ nyeny kua lum dhɔl diaal kulɛ cieŋa. Ɛ gök muɔr mi di̱i̱t ɛn Nyayaŋ, mur kuäär rɛy nyeny. Mur gak ɛ tɛ nyeny a kua lum ɛ dhɔl diaal kulɛ cieŋa. Ɛ gök muɔr in di̱i̱t ɛn Nyayaŋ, mur gak ɛ tɛ nyeny. Nyayaŋ. Yɛn ɛ cɔwdu ni, yɛn ɛ cɔwdu ni liɛl lual mɛ, liɛl wuɔt mɛ. Mɛ la dɛl ɛ cam kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ. Cuali gar man dɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ bɛ naŋ ɛ kɔɔt. Naŋ ɛ kɔɔt. Kɛ ɣöö jɛn ɛ mi ci yɔ̱ŋ ɛ gɔmɔ. Gua̱a̱r ɛmɛ tëë thi̱n. Raan la dɛl ɛ cam kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Kä thilɛ gua̱a̱th ɛ wäk ɛ thi̱n. Puɔ̱nynɛ nɛmɛ kööni jɛn ɛ ɣak. Dhi wi̱i̱ cɛ mi̱th raan. Tëëkɛ da̱a̱ ja̱th cin mi leny ni duŋ ki̱lkɛ. I̱ da̱a̱ ja̱th cin mi tekɛ wun wial ɛ gat man dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ cɛ kɔn wiee, cɛ kɔn wiee kä ŋa̱t mi bakulɛ bä naŋ ɛ thiec in kɛ wee jɛn. Cɛ duɔ̱ɔ̱r tok la na duäc ɛ ni̱n. Kɛn ja̱a̱l kɛ tin ci kul ben cieŋ mi na bä maath ɛ kɔaŋ. Bɛ na duäc jɛn i̱ yan jɛ tëëk run da̱ŋ rɛw kä thiec in. La na duäc ni̱n. Ɛnɔnɔ cɛ rɔɔd loc gat ëë cuali ca Kuoth thiok ëë waŋ, mëë waŋ däman, mëë waŋ jɛ kɛ jath. Cu wä kɔk ni jath ëë ci raan niɛn. Cu ben tuɔ̱ŋ ni ëë puɔ̱ny ran. Ɛ jɛn ta̱a̱ gat kä man dɔɔŋ nɔnɔ. Thilɛ kɛ dɛɛk. Gat man dɔɔŋ mi ci wä dhɔrɛ ni ni kɛ ji̱th kɛl. Bi lac ɛ thilɛ mi ŋaaki. Thilɛ mi ŋaaki lac, lacdu ca ci̱th luäŋ. Kɛ ɣöö tëëk kɛɛt in di̱i̱t in ni̱nɛ bɛ yi ku lap piny kɛ jɛ duäcɛ ni waŋ cɔ̱ɔ̱n ni ku bä. Min jiäk naan tɛmɛ jäl naan la ŋut. Nɛy di cɛ näk. Ɛ puɔ̱ny cɛn mi ni kɛ ciekdɛ ni Nyayaŋ. La lo̱k in duɔ̱ɔ̱c ɛ Nyayaŋ tɔr nɛ bɛ Nyayaŋ wä yɔ̱r ɣä. Bi gat man dɔɔŋ ben kueth ɣä telephone. Bɛ jiök ku la ben kueth ɣä telephone ŋu jiɛl yɔr media. Di ciekdu bi mal ɣɔr gɔmɔ. Tɛmɛ tëëkɛ problem ala ɣöö pay kɛl mɛ ba liɛl ɛ nyɔk ɛ cuay rɛc. Ɛ ciek jäŋ mɛ pay lum. Kɛ ɣöö kɛn nyin kɛ da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn daar muɔ̱r cɛ tuar cu thɔl. Ɛ jɛn daar muɔ̱r kɛnɛ daar kua̱n. Ji̱ cieŋda ɛ jɛn mëë wee wi̱i̱ a duel wal, ji̱ duel wal yɛ wi̱cdiɛn yic. Ayo, a kua li̱w low, low, low. A kua li̱w low, thilɛ kuäär, thilɛ kuäär. Ala thi̱n ɛ wi̱c naan. Cɔl ɛ yɛ pi̱w puɔ̱ny pi̱i̱ni. Thi̱n ɛ wi̱c in ca nööŋɛ. La nööŋ thi̱n ɛ wi̱c ni di cop bärɔw. Cɔl ɛ kɛ ŋa̱t cɔl ɛ dukɛ pi̱w. Jɛn cikɛ thuɔ̱k. Luäŋä ni ɣɛm dɛɛlɛ mɛn cä ku lɛ cuɔt mac inɛnɛ cɛ thuɔ̱k. Kɛnɛ ɣal ni ɛ jɛn tëëkɛ ɣal ni da̱ŋ ŋuan. Cɛ jiök makä ji̱n kuɛ lɛt in. Cɛ wee wurɛ mi̱eth ɛ kä la̱tdä. Mi̱eth ɛ kä la̱tdä. Cɛ jiök jiäkni wä thil gua̱a̱ wä thi̱n cɛ wee puɔ̱nydɛ cɛ cak ni yɛn nɔnɔ la wee ɛn mi ciw ciw nɔnɔ. Cɛ jiök i̱ kä mëë i̱ ji̱ du pɛl ni mëë di kɔn kɛl kɔc gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ɛ ɣöö cam ni min cɔal i̱ take away, cam ni take away. Take away mi cɛ naŋ yio̱w ti 7 ni dollar. Ti cam kɛ family kɛ liw. Bɛ buɔk in di̱i̱t in di̱i̱t ni bɛ ku naŋ mi cɔal i̱ chicken ni kɛ thiɛn dɛ wi̱nikiɛn kɛɛl kɛ ŋunikiɛn kɛɛl. Ba ku kamɛ. Bɛ ku ben nyuur thɛr jiɛn diaal thi̱n. Ɛn yɛ wi̱cdɛ ji̱ ga̱a̱ raan ci ji̱dɛ pɛl duɔ̱ɔ̱r ɛn ji̱dɛ tëë jɔk ɛmɔ. Ɛ ley ɛ ley. Thiekɛ cɔwdu mi ley Nyayaŋ. Ji̱n ci kac ku kac ji̱n Nyayaŋ. Inɛnɛ i̱ thurbil i̱ cɛ ben jiɛɛk, thurbil jiɛɛk ni jɛ nɛy kä ka̱p ni ji̱ ɣän kɔaŋdu mɛ naan ŋɛn tapdu. Ma ca to̱w. Ca to̱w ni dee wecdan ɛmɛ mi ca i̱ kɛp kɛ kɔaŋ ca kɔn kɛp ni mëë thɔrkä jɛ. Thilɛ ram mi ka̱n kɛp ɔ mi mɛth kɛ kɔaŋ ni mi ci mɛth kɛ kɔaŋ ba i̱ kɛp kɛ i̱ thi̱i̱t. Ca kɛp kɛ i̱ thi̱i̱t cua puany kɛ yio̱w ri kuth dhiec. Ëë bi raan mi ca i̱ kɛp kɛ i̱ thi̱i̱t kiɛ ci red line ci cross. Ala ɣöö kɛn kur dhieec kam ŋuäni kɛ ji̱ nɛnɛ. Gɔ̱a̱rkɛ ni ji̱ warɛga. Nɛnɔ mi ci kuth dhi̱t ci ku ma̱a̱th kɛ kɔaŋ ba thurbil ba to̱w. Bi ku lo̱ wɛɛk yio̱w ti dee wi̱c in gɔm bɛ ki̱th wi̱cdɛ kur dhieec. Kä nɛy gɔmɛ kä yɛ ci lar nɛnɛ ɛ ki̱th wi̱cdɛ kuɔr kɛl. Ci lar ɛ ki̱th wi̱cdɛ kuɔr kɛl. Ca to̱w wi̱i̱ nööni jɛ kä mɛn cɔal ɛ to̱w kenɛ jiääk in thurbil ka̱p kɛ ni ji̱ kɛ kɔaŋ. Kɛnɛ ɛn tapdu mindan. Ɛ jɛn ca i̱ kɛp kɛ jɛ. Jälɛ kɛ warɛga daktɔrkä. Kɛ ɣöö ni wi̱c mɛ mi cɛ i̱ moc kɛ juey la ya moc kɛ treatment mɔ. Ja thi̱n. Jaan dee wec in gɔmɛ duŋni wec ca ku la dhiɛt kɛ dhiɛt in daan in. Kɛ ɣöö la ya jiök ɛ la lɔcdu wi̱i̱ a rɛɛpɛ mi ci guic cɛ i̱ moc kɛ kiɛl mi di̱i̱t. Bi lɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. But kä nɛy ca käm ni ji̱ ŋa̱t i̱ dämändan ka̱m jɛ ji̱ la math ala wɛl mi math ca lɛl jɛ kɛ tuɔl min jiääk ɛndan. Ci daktɔr dee nhɔk ɣöö nɛ gɔ̱r ji̱ min te tuɔl gɔ̱r ni ji̱, gɔ̱r ni ji̱ min dan ɛn la medicine min mathkɛ. Ɛnɔnɔ. Ji̱n ka̱p kɛ ni ji̱ kɛ kɔaŋ. Ɛ ɣöö ci cieŋ mi gua̱n kac kä ka̱n ɛmɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱n ɛmɛ nɛn rɛy ɣɔaa. La thuɔ̱k ɛ la̱rkɛ, thuɔ̱k ɛ jɛn la̱rkɛ naath. You know, ɛmɛ la ɛn a lar ɛ ɣöö nɛ lar ɛ kɛ kɔaŋ, kɔaŋ ŋa̱t. Ni kɔaŋ ɛmɛ lɛt ɛ tany ti̱i̱n ni dɛr wec ɛn gɔ̱a̱r. Ni gua̱a̱ kueth kɛ naath thi̱n i̱ ji̱ Africa i̱ nɛnɛ i̱ lat kɛ ni nyin muɔ̱l. Ni gua̱a̱ muɔ̱l tin wä riŋ ti wä milion i̱ nööŋ. Wi̱i̱ ni gööl cakɛ cin na cup thi̱n mi ji̱n ram mi ken ɛ gɔ̱r. Ɛ ken ɛ certificate ɛ ka̱m raar ci wä thi̱n. Lɛt kä tany ti̱i̱n ni kɛ ɣöö ba ciɛk ɛ ciötdɛ gɔaa kä ba tany ɛ gɔaa. Ala ɣöö di lɔcdɛ tɛth wëë riŋ ala ɣöö wëë na nöŋ yio̱w tɛth lɔcdɛ. Kɛ ɣöö everything tɛth lɔcdɛ. Mɛni ɛn kɛn thɔɔl i̱ kɔn kɛ ben jiäk ti̱ni dee dual naakɛ dee wecdan. Duɔ̱ɔ̱r ɛ mi̱eth kɛ li̱w. Puɔ̱ɔ̱t ɛ mi̱eth. Cikɛ na cam ro̱l ɛmɛ la kaar ni jɛ ŋuɛ̈tdun. Ɛŋu ɛ ɣöö mi̱eth kɛ kɛ lonydun a jal kɛ kɛ kɛɛl. Mɛni Africa ni, nɛy ri la jiɛn wi̱c ɛmɛ tin ci gɔ̱r in certificate mɔ. Ji̱ leyni. Wä kɛ jal kɛ lonyɛ ŋic lonyɛ la lonyɛ kɔŋ i̱. Ɛŋu ɛ ɣöö muc jɛ kɛ mi̱eth kä nyuth jɛ maar mi gua̱a̱. Ɛnɔnɔ ji̱n Nyayaŋ ti̱i̱ kɛ maar di tekɛ gua̱n maar. Kɛ ji̱ lɛt mi thɔt ci gi̱w mi te ni jɛn duëël kä rɔaadɛ nya tik li̱ŋ. Ɛ leny ni nya thi̱n kɛl. Ni la liŋ inɛ nɛ tëëkɛ pɛm nya thi̱n kɛl. Mɛn dee thar cieŋ yuam mi nɛnɛ gua wä ni kä ŋa̱t mi ro̱l bar, ro̱l bar cieŋ ka̱a̱ŋ. Mɛ te ni ro̱l cay. Ala wee ji̱n ti kä ruaadu la wee rɛ nɛ ti thil ram bi ben bä kɛ wee ji̱n. Kuɔlɛ mi guic ku nyin dual wä dee lɛ mi guic. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ gul pɛl, gul ɛ yɔ̱ŋ mi pɛl pɛl. Ci ya liɛl ŋuɔth ɛn cäŋ buɔl i̱ ci wä thi̱n mi ji̱n ci wä party. Cuy gul wä rɛ nɛ ca i̱ jiö Nyayaŋ kä ŋu ken wä rɛ jɛ cɛ wä dee liɛl, cuy wä dee liɛl wä ŋuɔth. Tëë nɛy ri kueth. Raan dee dual kɛ lat kɛ ni party la party ram ci lo̱ pɛth bä jɛn dee lɛ tekɛ problem bä. Dee rɔɔdɛ ji̱ ram gak kɛn. Ca na dee bɛ nhɔk wee nyieny na kä party. Cäŋ ni mɛ lɛl na lɛ wi̱i̱ a nyieny gua̱a̱th li̱nh muɔ̱ɔ̱n dee ɛ jɛn ci kua gua̱a̱th ɛ wä naar ɛ jek thi̱n. Liŋ ni nöö ja wee gua̱a̱th kuny ni a wa jek. Ɛnɔnɔ ɛn kuɔ la dɔ̱r mi ni̱n di tekɛ nuäär mɔ. Wä na nyieny ni gua̱a̱th li̱th. Kä tɛth lɔcdu kɛ ɣöö nɛ ci ŋak mɔ yɛ te ni kɛ riɛkdɛ mi ci jek bi ku wä ŋak thi̱n. Nɔmɔ ci ɣöö dɔl ni riɛk ram mɔ ɣöö nɛ i̱ wi̱i̱ ram mi gak yɛn mi pɛl ni wän wi̱i̱ ŋak thi̱n gua̱l liɛth wi̱i̱ ŋak thi̱n kä pa̱a̱ti. Mi lat kɛ ni pa̱a̱ti mi duŋ lɔɔl kɛ kɛɛliw. Bi nhök ku la ŋu kɔn nɛy rial inuääri. Mɛni mɛ lɛ tha̱a̱ŋ mɛn a kac ɛn ni tëëk ɣöö nɛ ŋa̱t i̱. Tëëk ɣöö yɛ ŋu kueth mɛn kɛ wun mɔ kä ŋu ca yɛ lɛ thiec ɔ ŋu kueth mɛn kɛ wun mɔ. Guic nyin dɔ̱rɔdu thiec i̱ ji̱ thiaŋ ciek ëë cɔal mɛɛrɛ. Kä ji̱ lɛl ilat i̱ nyin gut i̱ kɔ̱ŋ kua wi̱cdu lo̱c nyɔk luucni. Go̱r ɣöö bi loc kä ɣöö kueth inaa kɛ ɣöö jɛn i̱ ca nhɔk ɛ yua̱ŋ ni kɔn. Ɛn ɣöö rɛ nɛ mi ci kueth ku ben i̱ liɛl ku te raar bi lɔcdiɛn ku tëk. Bikɛ nɛn, bikɛ nɛn ɛ thuaarkɛ nɛn ɛ yɛrkɛ rɛc bakä ɣɔaa. Ɛ yɔ̱ŋ ɛ yal mɛɛrɛ mëë thiaŋ. Cuɔ yi wä thiec cuɔ yi jiöt ɛnɛ. Ɛ ci bidio wut ɛ thiak bɔ cuɔ yi jiöt ɛnɛ nya yaŋ ɛ topic yɛ ŋu kä liŋ jɛ ni wän. Liŋ kɛ liɛl ɛ nin walɛ liŋ kɛ wi̱nit. Ɛn ciek ɛ la cɔl yi mɛɛrɛ ni wä yɛn bidio ŋuɔ kɛɛl. Liŋ kɛ liɛl walɛ liŋ kɛ wi̱nit. A gac jɔk mi do̱w liɛl mi kui̱ny ŋɔak. Wi̱i̱ thiec ci ɣöö thiec ni dɔ̱a̱r duŋ thiec ni ɣöö rɛ nɛy. I̱ duɔ̱ɔ̱p topic ŋu dee jiö liŋ jɛ liɛl wal liŋ jɛ ŋu mɛrɛ. Ɛŋu ba ben nhɔak ni kueth Gaa-jaak kä kɛn dee la ɣöö rɛ nɛy la liɛl yɛn kueth ciaŋ kɛn nyier Gaa-jiök. Ŋu ka̱n ɔ mi thiec ɔ topic i̱ ŋu. Bi liɛl wä te thi̱n ni pen ni jɛ niɛn ni nyuur kɛ kɛ nɛnɛ. Ɛ cɛ wä yɔ̱ŋ ni duëël ɛ kä ruac nya tik li̱ŋ ro̱l mɛ tëëk ram mi lɛl ŋuɔ̱t ɛ ken yɔ̱ŋ. Kɔn nɛy rɛ ku te duëël kä rɔɔdan ni ci ŋuɛ̈ni wuni. Kɛ ɣöö wut cɛ mal yɔ̱ŋ. Ku ciek la ti̱i̱mɛ ni luɔm mëë luɔm jɛ ni wal. Ɛ jɛ riir dɛr ɛmɔ, jɛ riir dɛr ɛmɔ, jɛ riir dɛr ɛmɔ, riir ɛ jɛ. Ɛ jɛn guic ina la na guic kä duundu cur. Ji̱n nya yaŋ ti kɔn diɛ kä guic raan. Duundä nɛ mɛ lath ni ɛ jiɛ jɔam thilɛ liɛl mɛɛt göörä. Inɛ ni bä riɛt thi̱n ni duɔ̱ɔ̱p a riɛt kol liɛl lɛ bä lat ŋu. Lat ɛŋu kä thilɛ pi̱i̱th mi lanɛ kä thilɛ duɔl mi wa duɔl kä na rɔ cɔl bia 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 mɔ ɛ kɛ tham. Tiaŋ wä liŋɛ ti ci tëë thok i̱ gɔaa inɔ̱ɔ̱nɛ. Duundä nɛ mɛ ram ciɛ guic ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ram guicɛ ɛmɛ go̱o̱rɛ. Ciɛ latdä. Yes. Kä kɛ how many people kulɛ ti thi̱n ɔnɛ? Nikɛ pɛn ni thi̱n la nɛy ri kuɔr cup kɛɛl. Bäkɛ nɛn gɔɔ. Ɛ ɣöö ba ku liŋ nɛnɛ Gaa-jaak ɛ kuëëth yɛn ɛ na wä guic ɛ cor nɛnɛ ɛ ci liɛl liɛn puɔ̱c. Mɛ ŋuɛ̈ni cia ɣöö duŋ ciek ɛ yɛ ciɛɛr ɔ. Mɛn ciek ɛ naan ɛ kueth. Ciek ɛ yɛ ciɛɛr. Ɛŋu ken jɛ lun wä guic thi̱n ɔ. Ciek jɛn ɣöö dee jiɛ wä nyuɔ̱th mi jiääk ɛ ji̱ ben tiɛɛw kɛ ɣöö ji̱ ben tiɛɛw ɣöö give up. Ci kɛn care everything. Dee lɛt kä ji̱. Yes. True. Jɛn kɛl ɛ nhaakä kɛ ɣöö la ya̱r ret kɛ duun ni mɔ. Ku te ruac cuäärkä nɛnɛ, te ruac na cuäärkä. Bi rɔɔdu ben kuat nɛnɛ, kul go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɣɔm mi nɛy tɔ̱ ni ɣɔm mi nɛy tɔ̱ tɛth lɔcdu, tɛth lɔc kul jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱. Ji̱n ŋäc ŋɔak, ŋäc ŋɔak kɛ ɣöö ci kuäär kɛ na. Bɛ raar ji̱n mɛɛr mɛ liɛl, liɛl kuɛl mɔ. Ka ji̱ mi ji̱n mɛɛr ŋa la jɛn, la jɛn yɔ̱ŋ liɛl mɛɛr mɛ la wi̱i̱ a jiök ni ji̱ thiaŋ nɛnɛ i̱. Ɛ mɛɛr ɛ ŋu, mɛɛr ɛ nyaŋ ŋu. Cɔl mɛɛr ɛ nyaŋ ŋu. Bɛ ciö liɛl go̱o̱r kä jɛ bɛ liŋ. A bɛ ciö dular. Ɛn wee a li̱w mɛɛr ɛ ŋu. Na wi̱i̱ a bɛ yɔ̱ɔ̱c yɔ̱ɔ̱c nɛnɛ, jäl yɛn jiäk nɛnɛ. Ci ro̱l lun dak kɛ daar. Ŋu key nɛy mi ɣöth kui̱c mɔ, key nɛy mi ɣöth Gaa-jiök. Ɛ bi nɛy lɛ wä Nathir.